E trasette dint' 'a posta all'improvviso 'e mariuole Carulì 'a nonna all'improvviso mano in alto caccià tutte cose 'a fora. Uì e tu 'a no? E Carulì 'a nonna, io tengo na certa età, si puteva mai caccià tutte cose 'a fora. Ah no, chille vulevano 'e solde, mica vulevano vedè 'a nocchettina toja, pe piacere, ja. E quando cchiù me viene a dicere 'a nonna, nun 'e putevo fa cuntenta 'e nisciuna manera, pecchè 'a nocchettina è morta e 'e solde nun 'e tengo. Avanti! E permesso Carolina? Buongiorno! Buongiorno. Ah, ma 'a signora è tua mamma, Carolì? Sì, sì, è mia mamma. Ah, ma nun murette? E nun 'a vide? Che faceva 'a pigliava 'int' 'a nicchia e appujava 'ncopp' 'o divano? E che ne saccio, Carolì, chillo oggigiorno moreno tutt' 'e juorne 'a gente. Ma chella sta bona 'e salute, nun 'a vide? Comme, si vero, comme? Quant'anne tenite? Ottant'anne. Ah, ottant'anne, sta p' 'a via? Anne me chi t'ha muorto. Comunque Carolì, cambiando discorso, allora io, 'o ssaje, so' fatto pe parlà chiaro, non tengo i peli sulla lingua. Allora io, 'sta situazione 'int' 'o palazzo non mi piace proprio. Io te l'aggia dicere pecché te l'aggia dicere. Maddalena ma quala situazione, famme capì. E capisci a me, Carolì, ca dint' 'a 'sta scalinata simmo tutti spusati. I mariti nuosti quando esceno 'a matina pe' jì a faticà, vonno sta tranquilli cu 'a cerevella. Nce hanno 'a sta l'uommene che passano e spassano 'int' 'a scalinata. E io che aggia fa? Nun sto capenno, spiegati meglio, nun capisco, Maddalena. Sta tua mamma, nun te voglio mettere a disagio. Ah, siente, si 'a parlà, parla comme si deve, Maddalena. Sta pure mamma annanze, pe piacere, facci mettere 'a Ca nisciuno si porta l'uommene 'ncopp, comme si spusato tu, so spusato pure io. E jammo bene. Ah, e 'o guaglione 'e colore che saglie e scende d' 'o terzo piano 'a vene addu me o vene addu te? Eh? Ah, Maddalena stisse perdenno 'a cerevella. Chillo 'o guaglione che mi porta l'acqua fino 'o terzo piano che non ce la faccio, fammi capì, chillo, chillo fatica ccà abbascio 'a salumeria. Ah, porta l'acqua, 'a scusa è bona, ma perché non 'o dici ca t' 'o tiene? Siente Maddalena, guardami buono in faccia, 'o guaglione porta l'acqua perché solo non ce la faccio. Mo vedi come te dico, stamattina sta arrivata, poi tengo a mamma qua, ja, parlammo n'ata volta. No, Carolina, invece parla mo, mio marito è geloso, gli ha detto che non vo'. Perciò io t'avviso, prima che viene 'a guerra, pigliati stu niro e vattene 'int'a na terra. Uè, scartellata, ma come te permetti? Si va dint' 'a na terra, tu te puorti 'ncopp' 'o lietto, marito tuo salame, ca nun sape niente, isso bello bello è nu curnuto contento. Intanto mio marito nun me fa mancà niente, mica comme a te ca tiene 'e figli 'int' a cuntiento. A mamma te nce 'o dice, a chi te saglie 'ncoppa, dincelle ca te tiene 'o niro 'e l'ipercoppa. Ipercoppa, ipersotto, ma quale niro 'e chi t'ha muorto? Azz parla 'e me ca tu te tiene fora 'a porta, ca te crire ca nun saccio chello che fai 'a notte, marito te s'addorme e tu po' faje 'e zuco 'e frutta. Cosa brutta brutta stai accusanno ma creme, pecché nun 'o dici ca te piace 'o my friend? Io nun faccio 'e zuco 'e frutta, 'e capito? Strega calmate, mi si pigliato per chella pera di mammata. Ma chiamata pera da meglio. Gesù, Gesù, perdonami per quello che sto per dire. Ne carcioffole appicciate, ne cardille depravate, come cazzo ti scetate, stamattina stai annervato, in da posta stamattina mi hanno fatto una rapina, ma sono venuto qua e ci voliste fuoco. Oi ma, una femmina in chiesa che sti cose nun 'e faccio, nun ti pigliare in frenza ti chiamare in tiro in faccia. Ne bambola assassino, ne canguro tunisino, ne canguro fetasciato, per chi cazzo ci pigliate? Tu tieni vecchio in coppa e volisse parle me? Sient, aiza 'a merda e vatte a fa' 'o bidè. 'A femmena d' 'a chiesa, se manca ro se trova, si ve vere 'o parrucchiano a tutte e due ve caccia fora, conoscite 'a Tameteva, cu 'a foglia sotto 'a pancia, Voi siete troppo brutta, 'a foglia se va in faccia. Io nun songo 'e chiesa, 'ncopp a chesto nun ce passo. Io cu 'o catechismo era 'a primma d' 'a classe, va truvanno 'a Tameteva, cu 'a foglia sotto 'a panza, chella s' 'a luaie pe fa pigliare 'a stanza, poi s' 'a vuleva mettere, dicette comm' attacca, bella e buona poi facette puh, ciac!